คือเสียงพูดและโทนเสียงจริงของเรานักฟุตบอลในตำนานที่ทุกคนอาจจะยังไม่เคยได้ยินและยังไม่เคยได้ฟังจากที่ไหนและจากอีพีที่แล้วครับมีเพื่อนๆที่ติดตามช่องเราเนี่ยเขาพิมพ์ขอเสียงนักเตะในตำนานกันมาเยอะมากๆนะวันนี้ก็จัดไปแต่ก่อนจะไปฟังอย่าลืมกดหัวใจกับคลิปนี้สัก1ดวงแล้วเปิดลำโพงให้ดังและไปฟังพร้อมกันจ้ะ For me, Luka Modric, I think it's the best trainer. Just seems to always be consistent and seeing. Yo tengo que dar las gracias por la educación que mi madre me ha dado, mi padre, mi hermano, mi hermana. Some more assists, but I think we have the potential to win something with the team and hopefully end of the season we win some trophies with the club. Igual, yo creo que la vida personal sigue siendo la misma. Obviamente pues la gente te reconoce más por la calle, te halaga mucho. Yo todas mis acciones dentro de un campo nunca han sido con intención de hacer daño a ningún compañero de profesión, por eso tengo mi conciencia muy... But I've found that actually you get to a certain age and you obviously just try to compete, especially when I've got young sons. และเหมือนเดิมครับอยากได้ยินเสียงพูดโทนเสียงจริงของนักเตะคนไหนก็สามารถพิมพ์มาบอกได้นะครับผมจะตำนานหรือไม่ตำนานหรือจะเป็นโค้ชก็ได้นะพิมพ์มานะและที่สำคัญผมทำเพลย์ลิสต์ไว้แล้วนะครับผมกลับไปดูย้อนหลังได้นะและถ้าคุณชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดติดตามกดหัวใจกดบันทึกรายการโปรดแล้วกดแชร์ให้ด้วยนะจ๊ะ